So, hello guys. Look at this. Harley Benton GPA 100 DIY passive speaker. So, a restored Alto TX 210. It's got Celestion TF 1020. And then Alto HG 00428 Twitter. QTX two-way passive crossover. Tapos may resistor nga 4.7 ohms, 10 watts. Pretty much. I got a video of my restoration for that one, but tonight we're gonna use this Behringer Cenex 1002FX mixing console. And then the passive speaker is being powered by this GPA 100 Harley Benton. Let's see if it will work and if it sounds okay as a PA speaker. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. So flat lang. Sound check. Treble. Sound check. That's max treble. Bass. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Okay, let's try shadow music a bit. Sobra kadamo, sangga katabo, kabudlay gid magdesisyon. Mga papilaw, nagdululungan, kis makahambal kakaya tumal. Initanan, isa-isa lang, mahina ang kalaban. Te ano mahambal mo sa pangabuhi? Tapos may mic. Sound check. Pangabuhi. Ayos. Pwede na sa uma. Okay. Ultimate test. Mahalon nga Alto TS408 versus ang DIY Alto TX210 powered by Harley Benton. So, start ta ha. Let's put the music. Harley Benton, tapos DIY speaker. Mahalon, soft siya. Subong sa crossing, pero di lang tatlo. Pagka-direksyon, sobra kadamo, sangga katabo, kabudlay gid magdesisyon. Mga pagtilaw, nagdululungan, kis makahambal kakaya tumal. Initanan, isa-isa lang, mahina ang kalaban. Te ano mahambal mo Duwa na sila. sa pangabuhi? Marami, maliban di ano pagit. Marami, o gani ano pagit. Marami, te sige. Marami.
Okay. Sound check. Sound check. Sound check. Press lang. Sound check. Ayos ah. So ano mambal nyo guys? Aray, paratuhan lang no. Pero daw pwede naman ah. Wala pa ni kay halfway lang ang aton yung volume. Diri wala man naton matudo. Na may paginiguro kung matestingan gid siya nga gimbal tagid ba. Ang maximum niya sini makaabot siya kung ng 100 kung 8 ohms, 100 watts. Kung 4 ohms, 190, 170. Ngayon, 2,000 watts siya. Pero ilang nga timpla nga duwa, lalo na pag insabay, nami man nila nga pag-blend, ang ilang pag-mix. So, happy days. Thanks for watching. Bye.